လိုရာဆန္ဒပြည့်ဝစေကြောင်း ကောင်းမှုမင်္ဂလာဖြစ်ပါစေရန်အလို့ငှာ ဘုရားမြတ်ဆုံးရတနာ တရားမြတ်ဆုံးရတနာ သံဃာမြတ်ဆုံးရတနာ ရတနာမြတ်သုံးပါးတို့အား ရိုသေမြတ်နိုး လက်စွပ်မိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မှန်လျော် ကန်တော့ကြသော သကိစ္စ ဂါရဝ ပဏာမ ကုသိုလ်စေတနာ ဖျားဖျားတို့ကြောင့် ယနေ့အခါမှစ၍ သက်ရှိခြင်း ကျန်းမာခြင်း ခွန်အားဗလပြည့်ဝခြင်း ဉာဏ်ပညာကြည်ခြင်း အစရှိသော ကောင်းကျိုးချမ်းသာမင်္ဂလာပေါင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံကြပြီးလျှင် နိဗ္ဗာန်မြောက်ကြောင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ကျင့်တရားကို ကျင့်ကြံကြိုးကုပ် ပွားများအားထုတ်နိုင်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ ဒုက္ခခပ်သိမ်းချုပ်ငြိမ်းရာမှ မြတ်နိဗ္ဗာန်သို့ လျင်မြန်စောစွာ ကိုယ်စီကိုယ်ငါ မျက်မှောက်ပြုလွယ်နိုင်ကြပါစေ။ Ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Idaṃ me sīlaṃ nibbānassa paccayo hotu. Tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ katvā appamādena sampādetha.